Nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus na. Es tuaj mus ncig ua si rau yav qaum teb lawm na. Hnub no ces kuv tus kheej tuaj rau ntawm thaj chaw no, yog qhov chaw uas qhov siab kawg nkaus na. Ua coj peb los mus saib qhov rooj hauv pes thiab coj nej los mus saib lawv tej liaj tej teb, tej teb chaws na. Tej liaj tej teb tej teb chaws nyob tau kho siab zim zoo li no na. No me qav mas quaj nrog nrooj, kho siab tiag tiag li na. Lub ntuj nyuam qhuav pom kev hauv li no xwb. Tam no mus saum no ces yog ib lub qab tsua na, siab kawg nkaus na. Teb chaws no, cov no nyob tau kho siab kawg nkaus li. Ntawm no yog ib thaj pob kws na, thaj pob kws ces lawv teb chaws no lawv kuj ua ntxov, cov pob kws no kuj yuav txhawv thiab na. Lub rooj tsuas no siab kawg nkaus na thiab ntev kawg nkaus na. Rooj tsuas no puag saum no los mus dua pem no na. Teb chaws toj siab no ces nyob tau kho siab tiag tiag thiab, qhov los hais ces yog ib qho uas xu ntshai kawg nkaus. Saum no ces roob zeb roob tsua siab siab saum no xwb, tab sis lawv ua tus yawm yij no ces kuj ho ua ib lub tsev rau ntua hauv no thiab. Muab raws li qhov saib mas kuj saib xwb ntshai kawg nkaus na. Ntshai tej pob zeb saum no poob los na, vim tias tej roob tsuas no nyob rau ntua saum qaum tsev saum no ces kuj saib ntshai kawg nkaus na. Tej liaj tej teb tej hav zoov no mas ntshai tiag tiag li na. Peb Hmoob lub neej nyob rau toj siab mas ib zoo li no xwb na, ib yig nyob ib lub kaum hab ib yig nyob ib lub kaum roob xwb na. Dua li puag tim no yeej muaj ib co na. No los kuj ib yam nkaus li. No yog ib thaj tsua siab tiag na, nyob hauv no saib mas saum no mas yeej siab kawg nkaus na. Ua teb ti nkaus rau puag pem tej thaj tsua, yeej ua tag nrho teb ti nkaus pem cov taw zoov pem no los mus. Yog teb yeej nyob rau ntua hauv lub uas hav no na, pob zeb li pob zeb na, los yeej ua tsev rau hauv tej kis zeb hauv no, nyob tau kho siab kawg nkaus na. Yog no ces lub ntuj huv si lawm na, tej huab tej ya plaws dua pem toj roob pem li no tas lawm, ces sab mus toj roob pem no ces huv si na. No yog ib co liaj qhua na, ib co liaj qhua li qib ntaiv na. Sab hnub no dej me me ces lawv yeej tsis ua tseg cov liaj nyob qib ntaiv li no. Hauv no ces lawv kuj ua ib lub pas ntses thiab na, ib lub pas ntses nyob rau hauv no. No thiab tus dej kuj loj kawg tab sis nim no ces ntuj nag tsawg tsawg ces tus dej no kuj quav quav li. Dej kuj quav quav ces yeej tsis dej tsis fuam tau loj pes tsawg na. Saib mas yeej tsis pom dej li na. Yog kuv tus yawm yij tej cooj qaib nyob rau qhov no na, es nws los rau qab teb nrog kuv nyob los ob peb lub xyoo ces tsis xav nyob ces nrhiav rov qab los rau ntawm no. Rov qab los nyob ces rov los ua los ob lub tsev zoo li qhov no na. Los ua los ob lub tsev nyob rau qhov no. Tsis xav los nrog kuv nyob ces cov kwv tij thiaj tsis los ces rov qab los nrog pog yawg lawv nyob qhov no. Los ua ob lub tsev zoo li no na. Coj nej los saib saib ua si, saib nws tej vaj tej tsev na tsoom phooj ywg na. Cog tau tej kab tsib lossis quav ntsuas tej ntawm tej qab vaj sib taug tej vaj tej tsev li no na. Peb Hmoob lub neej toj siab ces yeej qab vaj sib taug yeej cog tau tej quav ntsuas thiab tej txuj lom txhua tsav txhua yam na. Yuav muaj sib txuam pes daws nyob rau hauv na. Ntawm qaum tsev ces yeej muaj tej liaj tej teb, tej me pob kws tej. Tej me pob kws pem no zoo kawg nkaus na, tab tom yuav txhawv na. Zoo kawg nkaus li na, tej pob kws pem no zoo kawg nkaus li. Siab siab kawg nkaus lawm na, yuav txhawv na. Zoo kawg nkaus li na, tej pob kws no. Tab tom tawm zoo qhov nej pom no na. Cov toj siab ces nyob tau kho siab tiag tiag li na. Tuaj mus ncig saib tej qab vaj sib taug tej toj roob hauv pes mas nyob kho siab zim xwb na. Tuaj pom tej me liaj qib ntaiv zoo li no mas kho siab tiag tiag no tsoom phooj ywg na. Zoo li qhov nej pom ntawm no, tim no ces yeej yog ib txoj kev uas lawv tshawb tuaj mus, lawv tuaj tshawb ib pab liaj puag tim no na. Yog no ces sij hawm sawv ntxov ces saib yeej tsis pom tseeb pes tsawg los thov txim ntau na tsoom phooj ywg na. Peb kwv tij Hmoob ces nyob rau teb chaws toj siab ces zoo li qhov nej pom no na, pos fuab thiab ib oo tuaj thaiv tag ces yeej saib tsis laib tsis pom tej teb chaws na. Yeej saib pom tej liaj qib ntaiv thiab toj roob hauv pes zoo li no xwb na. Hmo no, nag hmo ces kuv tuaj tsaus ntuj kuv tuaj pw rau hauv no, hauv tim yawm yij lub tsev uas puag ta kuv thaij thaij rau nej saib hauv no na. Ces zaum no kuv nce mus rau saum qaum tsev saum no thaij tau toj roob hauv hav pem no tej, nyob tau kho siab tiag tiag na. Ua li pem no ces yog tej liaj qib ntaiv xwb na, liaj qib ntaiv nyob puag saum tej roob saum no na. No yog ib co liaj qhua xwb, ces tej liaj no ces dej tsis txaus li, lawv ua ib zaug xwb na, ib tom xwb na. Yeej ua ib co ntxov xwb, lawv cov no ces thiaj muab los ua lig lawm xwb na, txog lub sij muaj nag thiaj ua lawm xwb na. Toj roob hauv pes ces nyob kho siab tiag tiag na, nyob rau teb chaws qis tas nce rov tuaj rau teb chaws toj siab mas kho siab tiag tiag li. Mus tsev na, mus tsev. Rov los txog ntawm kev tshuam no na, tshuam no ces ib zaug no yuav nce tsheb loj hab yuav los mus tsev lawm na. No yog kev tshuam qhov tim lub xeev Kab Vaj los mus rau nram lub xeev Vaj Kam na. Txoj kev no yog nqes no los mus na, los mus rau nram xeev Vaj Kam na. Saib na, kho siab thiab caum kuv na tsoom phooj ywg na, peb yuav nce lub tsheb no yuav los mus lawm na. Tab tom qhov tsheb na, qhov tsheb los txoj kev no los na, ib pliag thiaj los txog na. Muaj koj li qhov nej pom no na, tab tom cov lub tsheb no los ces los txog no ces los hmo rau qhov no. Tsaus ntuj lawm na, zaum no ces yog 7 moos lawm na. Tsaus ntuj lawm.